Lub me neej nyob zoo li tej me tsiaj no, tej me os no ua luam dej hauv tej pas dej no ces lawv nim tsis muaj kev nyuaj siab na. Lawv mas tseem quaj sib hu, quaj hu txij hu nkawm na, es lawv tsis nyuaj siab kiag. Lawv nim ua luam dej swb sim hauv tej pas dej no. Cas txoj kev ua neej nyob yus nim tsis zoo li tej tsiaj no, nim yuav tau khwv khwv hwm si laws thiaj li tau noj. Cas tsis zoo li tej tsiaj no nim nyob ywj siab nim ua luam dej ntab npluj nplos saum tej nplaim dej no xwb cov phooj ywg. Tab sis yog txoj kev ua neej nyob leej twg lub neej es ua ntab npluj nplos zoo li tej nim no tsiaj no xwb ces tsis muaj chaw mus qhov twg li thiab na, tsis muaj chaw nyob thiab na. Es ua neej nyob ces yeej yuav tau khwv os cov phooj ywg.